Bismilláhir rohmánir rohím. Assalámu aláikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó adoror bái boin ókkol? Acá gorí de bottí azón gom asó, alhamdulillah, añí gom así. Tóile añára ze number 4 yíanottú saiyúm de eriya, some new words, túra gorí notún word. Tóile só, a shoemaker, shoemaker hoóde sendal sila, sendal siloiyaré hoóde eriya. A shoemaker mani uggúa sendal siloiya. Baade diyé number 2 mazé a carpenter. Carpenter hoóde horot mistiri, ziíne gór duar bañdé hoó, mistiri inore ki buli hoó? Carpenter. A carpenter mani uggúa mistiri eri. Baade diyé de passenger. Passenger hoóde ziín ek zagattú arek zagar mazé uçíyore sófore zawa, driver fúañti, tarare passenger buli hoó. Put in the right words. Rakó sóiyi word gín. Sóiyi word gín keéngori bóle? Rakó. Tóile sai añára sóiyi word. Honnúa ki ki diya goré sai nái nái. A person, uggúa manúic, who, zibáye, makes shoes, zuta ókkol bana, is a shoemaker, íba uggúa shoemaker, mani zuta banoiya. Tóile shoemaker íba lekí diba hátar mazé, háli zaga yíanot. Uggúa manúic zibáye zuta bana, íba uggúa ki? Shoemaker. Number 2 mazé hoódde, a person, uggúa manúic, who makes things, zibáye cis bis ókkol bana de, out of wood, gas loiyóre, is a carpenter, íba uggúa mistiri. Yían lekí diba. Tóile a person, uggúa manúic, who makes things out, zibáye cis bis ókkol bana de, of wood, gas loiyóre, is a carpenter, íba uggúa carpenter, mistiri. A person, uggúa manúic, who is riding in a bus, zibáye sóre ekkán basor mazé, or car, otóba ekkán caror mazé, is a passenger, íba uggúa passenger eri né. Tóile uggúa manúic zibáye riding goré, sóre, in a bus or car, ekkán basor mazé, otóba ekkán caror mazé, otóba ekkán tomtomor mazé, otóba ekkán ze honó gari gúrar mazé, ze honó gúra gadar uore uçí zade, taré passenger buli hoibó. E zobanar mazé na gari neille, agor zobanar mazé gari gúra no accíl, gúra loi, gada loi, uñth loi, fiçor uore uçíyore sóare zagattú arek zagar mazé zaito. E zobanat to gari neille giyói. Tóile a person who is riding in a bus or a car, uggúa manúic zibáye riding goré, sóre, ekkán basor mazé otóba ekkán caror mazé, is a passenger, íba uggúa óilde passenger eri né. Number 5 or mazé hoódde, say this word, e word gínoré hoó bóle. Teacher hoóde mastor, doctor hoóde doctor, farmer hoóde al sác goróiya, farmor mazé ham goróiya, ítarare hoóde eriya. Read aloud and spell. Foró dhoóñr dhoóñr gorí ar spelling goró hé zomato. Teacher hoóde mastor, farmer hoóde al sác goróiya, driver hoóde soloiya, gari soloiya ari. Gardener hoóde baganwala, shopkeeper hoóde duainna, fisherman hoóde mas soiya manúic, player hoóde kéloiya manúic eri, passenger hoóde passenger, worker hoóde ham goróiya, shoemaker hoóde zuta siloiya eriya, zuta banoiya. Doctor mani doctor, sailor mani boat soloiya, tailor mani holiba ari. Review mani dubara nozor, put in the right words, rakó sóiyi word gín. The tool, tool mani sóru saman ari. We use for sewing things is a machine. Tóile er mazé arettú ki diya foribó? That. THA, that uggúa asé diba, diba, hátar mazé lekíbar cót. The tool, samana ókkol, that, ziínore, we use, añára estemal gorí, for sewing things, cis bis ókkolore silaibolla, is a machine, íba uggúa machine eri né, ba is a needle, íba uggúa fúñc. Tóile the tool, yar mazé tool lekíba engori, TOOL, tool lekíba háli zaga yíanor mazé. The tool, cis bis ókkol, that, ziínore, we use for hammering, ziínore añára estemal gorí de hammering goríbolla, baijjaibolla, things, cis bis ókkol, is a hammer, íba uggúa añtura. Tóile saman ókkol ziínore añára estemal gorí cis bis ókkolore ki goríbolla? Baijjaibolla, íba uggwá tura. Is a hammer, e mazé hammer lekíba. The tool that, mazé tool lekíba, that lekíba, hátama lekíba, cót nombar 3 mazé. The tool that, cis bis ókkol, that zinore, we use añára estemal gorí, for sharpening, dáraibolla, pencils, let pencilore. Tóile sóru saman ókkol zinore añára estemal gorí de let pencil ókkolore dáraibolla, is a pencil, íba uggwá pencil sharpener, is a pencil sharpener, íba uggwá pencil dároni. Buzí faijjó to? The tool that we use for sharpening pencils. Cis bis ókkol zinore añára use gorí de pencil dáraibolla. Is a pencil sharpener. Íba uggwá pencil dároni. Make 16 sentences, bana bole 16 sentence. That is the boy. Íba ói fua. That mani íba. That is the boy. Íba ói fua. Who, zibá. Sit next to me. Boiccé añár muntu. That is not the girl. Híba ói zerfua no. Who, zibáye, painted the picture, sóbiganore rong lagaiyé. There is the boy. Héçe fuawá. Who, zibáye, drew the horse, sábaiyé gúraware. Draw goijjé de eriya. She is the girl. Íba ói zerfua. Who, zibáye, bought, kinné, the big kite, dhoóñr gondhigan. Tóile sairgwá banai diyé, eénlla gorí 16 banaito hoódde. Tóile that is the boy who sit next to me. That is the boy who painted the picture. That is the boy who drew the horse. Eénlla gorí uggwá asé, sairgwá sairgwá hoódde óile ki óibo? 16 óibo né? Eçé sairgwá óiye. Eénlla abar uggwá sairgwá sairgwá hoódde óile borabor 16 óibo, eénlla 16 banaito hoódde. That is not the girl who sit next to me. That is not the girl who painted the picture. Eénlla ibále e sairgwá banaiba. Ibále e sairgwá banaiba. Ibále e sairgwá banaiba. Tóile sair saire 16 ói zaibo. Join the sentences using who. Join gorí do sentence unore who r estemal goríyore, who r use goríyore. Uggwá gorí diyan gorí arin goríba diya. I know a man. Añí siní uggwá maincóre. He has 10 children. Ítattu asé 10 fua. Tóile kengóri banaiso? I know a man. Foila sentence borabor asé ya. I know a man. Añí zani uggwá maincóre, mane añí siní uggwá maincóre. Who has 10 children. Zibáttu asé hoó fua, 10 fua. Tóile he gán haçiyóre he zama who buara di diriya. Tuáñra asé eçé ziín giya asé pronoun, ín haçi félaiba diri né. Number 2. I meet a woman. Añí dola óiyi uggwá maiyafuar loi. She has 14 children. Íbattu asé 14 fua. Tóile ibá engori banaiba, full sentence borabor loiba, she gán haçi who lagai diba diri. Karon maana céc óibo dua. I meet a woman. Añí dola óiyi uggwá maiyafuar loi, who has 14 children. Zibáttu 14 fua asé. I know a man. Añí siní uggwá maincóre. He wants to buy a car. Ítattu mone hoódde ekkán car kinibálla. Tóile I know a man, añí siní uggwá maincóre. Who wants, zattú mone hoór, to buy a car, ekkán car kinibálla. I have a friend, añáttu asé uggwá fúañijja. She has never been to the cinema. Íte honótte film hall ot no za, video room or mazé no za. Tóile I have a friend who has never been to the cinema. Añáttu asé uggwá fúañijja, zibá honódin, mani, video room or mazé no za, ar hotá óile video room, eçé cinema hoóde film hall, zeçé film dahá, ínoré hoóde. This is the boy, ibá ói fua. He told me, íte añáre hoiyé, the story, story gán. Tóile this is the boy who told me the story. Ibá ói fua zibáye hoiyé añáre story gán. There is the man, héçe manúic, sorry, here is the man, manúiccúa eçé ya. He brings the food, íte ainné hánagun. Tóile here is the man, manúiccúa eçé, who brings, zibáye ainné, the food, hánagin. There is the girl, héçe zerfua. She picked the flowers, íbaye feñçai loiyé, ki uare, flowers, fúlginóre. Tóile there is the girl, ibá ói zerfua, who, zibáye, picked the flowers, fúlgin feñçai loiyé. That is the boy, ibá ói fua. He won the first prize, íte zitté foila sum mazé, pothoma sum mazé. That is the boy, ibá ói fua, who won the first prize. Zibá zitte foila prize or mazé. Mane óilde óibo de né. Beggúnor mazé zingi asé pronoun haçiyóre mane who bóra diba, mane horí dile óibo de. I would like to meet the man. Añí fosón gorí manúiccúa loiyóre mulakat ónnan, dola ónnan. He built that house. Íte baindé that house, ói górgan. Tóile I would like to meet the man, añí fosón gorí manúiccúa loiyóre mulakat ónnan. Who built, zibáye banaiyé, that house, ói górgan. This is the boy, ibá ói fua. He found the money, íte faiyé, íte fail thiañgúnoré. Tóile this is the boy, ibá ói fua, who found, ze fail, the money, thiañgúnoré. This is the man. Tóile this is the man. Sorry. This is the woman. Ibá ói maiyafua. She makes our clothes. Íbaye banailé añárar hoór ókkol. Tóile this is the woman, ibá ói maiyafua. Who makes, zibáye banail, our clothes, añárar hoór ókkol. Here is the boy, fuawá eçé. He wants to tell you something. He wants, ítattu mone hoil, to tell you, hoibólla tuáñre, something, kessú. Tóile here is the boy, fuawá eçé. Who wants to tell you, zattú mone hoil, to tell you, kessú hoibólla tuáñre, mani, sorry, here is the boy, fuawá eçé, who wants, zattú mone hoil, e fuawá eçé hoódde. Tóile fuawá eçé, who wants, zattú mone hoil, to tell you, tuáñre hoibólla, something, kessú. Kessú mani tuáñre hoibólla mone hoil de fuawá eçé hoódde né. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.